everybody, have a nice day. I am teaching you. I am going to teach you grade 11 English Unit 4. Close through time, page 22. Close through time, kisese naimya. Pre-reading tasks. Number 1. What are the differences between a clock and the watch? Nayi nelepa nairo ye chana muriga parile. Number 2. What kinds of clocks or watches do you know? Balo naire, tumho, lepa naire myoko, dinti padale. Number 3. Nowadays, apart from ordinary watches worn on one's feet, in what forms are they found? Yanike ma, tindo ye leka wima, wetare, yo naire bien, belo ponsanwego, dintuya badidale. It was probably around 3,000 years ago that people first began making things to help them measure the passage of time. It was probablyဖြစ်နိုင်တယ် around 3,000 years ago လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း 3,000 ဝန်းကျင်ကဖြစ်နိုင်တယ် that people first began making things လူတွေဟာပထမဦးဆုံးအရာဝတ္ထုတွေနဲ့စတင်ပြုလုပ်တယ် to help them သူတို့ကိုကူညီဖို့ measure the passage of time ကုန်လွန်သွားတဲ့အချိန်ကိုတိုင်းတာဖို့အရာဝတ္ထုတွေနဲ့ပြုလုပ်ခဲ့ကြတယ်လွန်ခဲ့သောနှစ်ပေါင်း 3,000 ဝန်းကျင်ကဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ် Having observed that shadows move around trees as the sun moves across the sky, someone drew a cycle and put a stick in the center. Having observed ဆိုလေ့လာစောင့်ကြည့်ပြီးတော့ that shadows ဆိုအရိပ် move ဆိုတာရွှေ့တဲ့ around trees တစ်ပင်ပတ်ပတ်လည်မှာအရိပ်တွေရွှေ့လျားနေတာကိုသူတို့လေ့လာစောင့်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာ as the sun move across the sky နေဟာကောင်းကင်ဘဝကနေဖြတ်ကျော်လာတော့ someone တစ်စုံတစ်ယောက် drew a cycle စက်ဝိုင်းတစ်ခုကိုရေးဆွဲတယ် and put ထားလိုက်တယ် a stick တုပ်ချောင်းတစ်ခုကို in the center အလယ်ကောင်မှာစက်ဝိုင်းရဲ့အလယ်မှာထားလိုက်တယ် As the sun passed overhead, he marked even divisions on the cycle as the shadow of the stick crossed it. As the sun passed နေရာဖြတ်သွားတာ overhead ကောင်းကင်ဘော်ကနေ he marked မှတ်သားထား even divisions ဆိုညီညာတဲ့အပိုင်းလေးတွေကို on the cycle စက်ဝိုင်းပေါ်မှာပိုင်းတယ် as the shadow of the stick ဆိုဒုတ်ချောင်းရဲ့ shadow အရိပ်က crop it အဲ့ဒီပေါ်မှာကြာရောက်တယ် then people could tell which part of the day it was by noticing which mark on the cycle the shadow fell across then people ဆိုလူတွေက could tell ပြောနိုင်ခဲ့ပါတယ် which part of the day နေ့တစ်နေ့ရဲ့ဘယ်ချိန်လဲဆိုတာ it was by noticing သတိထားပြီးမှပြောတယ် which mark on the cycle စက်ဝိုင်းပေါ်မှာမှတ်ထားတဲ့အရာကိုသတိထားတယ် the shadow အရိပ်ကို fell across အရိပ်ကျရောက်တာကိုကြည့်ပြီးတော့မှဘယ်အစိပ်ပိုင်းလဲဆိုတာကိုလူတွေကသတိထားပြီးပြောနိုင် this cycle will call sun dial ဒီစက်ဝိုင်းတွေ will call passive voice နော်ခေါ်ပါတယ် sun dial နေနာရီလို့ခေါ်ပါတယ် later they were made of stone and metal to last longer later နောက်ပိုင်းမှာ they were made of ပြုလုပ်တဲ့ stone ကျောက်တုံးတွေနဲ့လုပ်မယ် and metal သတ္တုတွေနဲ့လုပ်တယ် why ဘာကြောင့်လုပ်တာလဲနော် to last longer ကြာရှည်ခံဖို့ရန်အတွက်ပြုလုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် Of course a sun dial did not work at night or on cloudy days so man kept inventing other ways to keep track of time of course အမှန်တကယ် a sun dial ဟာ did not work အလုံးမလုပ်ဘူး at night ညမှာလည်းအလုံးမလုပ်ဘူး or on cloudy daysမိုးအုံတဲ့နေ့မှာလည်းလုံးမလုပ်ဘူး so ထို့ကြောင့် men လူတွေဟာ kept inventing ဆက်လက်တီထွင်မယ် other ways to keep track of time ကုန်သွားတဲ့ချိန်ကိုတိုင်းတာဖို့ဆက်လက်တီထွင်ကြတယ်နေနာရီရဲ့အားနည်းချက်ကညမှာလည်းလုံးမလုပ်ဘူးမိုးအုံရင်လည်းလုံးမလုပ်ဘူးဒါဆိုသူအလုပ်လုပ်တဲ့ချိန်က on sunny day ပေါ့နော်နေတာတဲ့ချိန်မှာအလုပ်လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ် sun dial လေးอ่ะနော် sun dial ဆိုတာနေနာရီလေးဖြစ်ပါတယ် one invention was a strike candle တီထွင်မှုတစ်ခုကတော့အရစ်ကလေးတွေပါတယ်ဖြောင်းတန်နာရီဖြစ်ပါတယ် each strike took the same amount of time to melt each strike အစင်းတစ်ခုစီကို took ထားရတယ် the same amount of time ဆိုတူညီသောစိမ်းကတူညီသောအချိန်ပမာဏ to melt အရေပြောဖို့ရန်ထားတယ် if each strike melted in about an hour about 3 hours would have passed when 3 strike melted အဲ့လားတနာရီအစင်းတစ်ခုစီ each strike အစင်းတစ်ခုစီက melted အရေပြောတယ် in about an hour တနာရီအရေပြော
အစင်းတစ်ခုဆိုရင်တစ်နာရီ about 3 hour will have passed 3 နာရီကုန်သွားတဲ့အခါမှာ when 3 strikes metal အစင်း3ခုအရစ်3ခုဟာအရေးပြောသွားပြီ water clock was another way to tell time water clock ရေနာရီဟာ was another way တခြားနည်းလမ်းဖြစ်တယ် to tell time အချိန်ကိုပြောဖို့ဖြစ်တယ် container have a line with number beside it for every hour container ထည့်စရာခွက်မှာ had a line လေးတွေရှိမယ် with a number beside it every line ရဲ့ဘေးမှာ number တွေရှိတယ် for every hour နာရီတိုင်းအတွက်နံပါတ်တွေရှိတယ်ဒီနေ့3 4 5 6ပေါ့နော်အဲ့လို it also had a tiny hole in the bottom had ရှိတယ်အဲ့ဒီ container မှာ tiny hole သေးငယ်တဲ့အပေါက်လည်းရှိတယ် in the bottom အောက်ခြေမှာရှိတယ် the container was filled with water that dripped through the hole the container ထည့်စရာခွက်ကို was filled passive voice နော် with water ရေဖြည့်လိုက်မယ် that drip အဆက်ကျဖို့ through the hole အပေါက်ကိုဖြတ်ပြီးမှအဆက်ကျဖို့ရေဖြည့်ထားရမယ် when the water level reached the first line people knew that an hour had passed when the water level reached the first line ရေမျက်နှာပြင်ပထမကိုရောက်သွားတဲ့အခါမှာ people knew that an hour had passed လူတွေကတစ်နာရီကုန်ပြီဆိုတာကိုသိတယ် each time the water level fell to another line one more hour had passed each time အချိန်တိုင်း the water level ရေရဲ့ level တွေဟာ fell to another line တခြား line ကိုရောက်ရင်လည်းပဲ one more hour had passed နောက်ထပ်တစ်နာရီကုန်ပြီဆိုတာကိုသိရပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါရေနာရီအကြောင်းပါ Candles and water clocks help people know how much time had gone by Candles ဖြောင်းတိုင်ရဲ့ and water clock ရေနာရီဟာ help people know လူတွေကိုသိဖို့ကူညီခဲ့တယ် how much time had gone by ချိန်တွေဘယ်လောက်ကုန်လဲဆိုတာသူကသိဖို့ကူညီတယ် but candle had to be remade ဖြောင်းတိုင်ကို remade ပြန်ထွန်းပေးရမယ်ကုန်သွားရင်ပြန်ထွန်းပေးရမယ် and water clocks had to be refilled ရေတွေကုန်သွားရင် refill ရေတွေပြန်ဖြည့်ပေးရမယ် so after glass blowing was invented the hourglass came into use so ထို့ကြောင့် after glass blowing လေမှုဖွံ့ဖြိုးကို was invented passive voice တွေနော်တီထွင်ပြီးတဲ့နောက်မှာ the hourglass ဆိုတဲ့သဲနာရီဟာ came into use သုံးဝင်လာပါတယ် glass bar were joined by a narrow tunnel of glass and fine dry sand was placed in the top but glass bar ပုလုံးတွေကို were joined ဆက်ထားတယ် by a narrow tunnel of glass ဖန်ချောင်းတေးလေးနဲ့ဖန်ပုလုံးတွေကိုဆက်ထားပေးရမယ် were joined passive voice and fine dry sand ကောင်းမွန်ချုပ်တွေးတဲ့သဲကို was placed ထားရမယ် in the top but ထိပ်ပုလုံးထဲမှာထားရမယ် the hourglass was easy to use the hourglass was easy to use but it had to be turned over every hour so the sand could flow again the hourglass သဲနာရီဟာ was easy to use သုံးဖို့လွယ်ပါတယ်ဒါသူ့ရဲ့အားသာချက်နော် but သို့တော့ it had to be turned over ဒီသဲနာရီကိုပြန်လှည့်ပေးရမယ် every hour နာရီတိုင်းပြန်လှည့်ရမယ် so the sand could flow again the sand သဲတွေကို could flow again ပြန်စီးစေချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖန်ပုလုံးလေးကိုပြန်လှည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် It was about 600 years ago that the first clock with a face in our hand was made အလား It was about 600 years ago လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်600က that the first clock ပထမဦးဆုံးနာရီ with a face in our hand was made နာရီပထမဦးဆုံးနာရီကမျက်နှာပြင်တစ်ခုလည်းရှိတယ်နာရီလက်တံတစ်ခုလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါကို was made passive voice ပြုလုပ်ခဲ့တယ် One of the first such clock ပထမဦးဆုံးနာရီ was built for a king of France was built တည်ဆောက်ခဲ့တယ် for a king of France ပြင်သစ်ဘုရင်အတွက်တည်ဆောက်တယ် and placed in the tower of the royal palace place ဆိုတာထားတယ် tower မြို့စင်မှာ of the royal palace တော်ဝင်နန်းတော်ရဲ့မြို့စင်ခုမှာထားလိုက်တယ် The clock did not show minutes or seconds ဒီနာရီဟာ did not show မပြတာဘူး minute နဲ့ second ကိုမပြဘူး Usually it did not even show the correct hour သူကအချိန်မှန်ပေါ့နော် correct hour ချိန်မှန်ကိုလည်းမပြနိုင်သေးပါဘူး Since there were no planes or trains to catch however people were not concerned about knowing the exact time since ဆိုကြောင့် there were no planes ဆိုလေယာဉ်လည်းမရှိဘူး or train ရထားလည်းမရှိဘူး to catch အချိန်မီသွားစရာမလိုဘူးပေါ့နော် however people were not concerned လူတွေကစိုးရိမ်မှုမရှိဘူး about knowing the exact time တိကျတဲ့အချိန်နဲ့လားတိဖို့လားစိုးရိမ်ပူပန်မှုမရှိကြဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လေယာဉ်တွေရထားတဲ့အမိသွားစရာမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပါ
Gradually, clocks began to be popular. The gradually the clocks began to be popular. Luti nyalare, lujai nyalabare. They still did not keep correct time, but they were unusual and they could be beautifully decorated. They did not keep correct time ချိန်မှန်ကိုတော့သူလည်းထိန်းနိုင်လေးပါဘူး but သို့တော့ they were unusual နည်းနည်းတော့ထူးဆန်းလာတယ် and they could be beautifully decorated beautifully လှပစွာ decorated ပြင်ဆင်ထားပါတယ် one clock was in the shape of a cup with a horse and driver ဟလား one clock နိုင်ပုံစံဟာ was in the shape of a cup ဆိုလဲပုံ cup လဲပုံသဏ္ဍာန် with a horse မြင်းလဲပါတယ် and driver မောင်းတဲ့သူလဲပါတယ်ပုံစံမျိုးနိုင်လောက်ထားတယ် one of the wheels was the face of the clock နိုင်နှစ်ခုဟလားဘိန်းလုံးနှလုံးထဲကတစ်လုံးမှာ was the face of the clock နိုင်ရဲ့မျက်နှာပြင်ရှိပါတယ် watches came into use as soon as clocks were made small enough to be carried watches came into use လက်ပတ်နိုင်တွေဟာသုံးဝင်လာပါတယ် as soon as ချက်ချင်း clocks were made small တိတိလေးပြုလုပ်ပြီးချင်း enough to be carried တည်ဆောင်နိုင်လောက်အောင်တိတိလေးလုပ်ပြီးချင်းမှာလက်ပတ်နိုင်တွေဟာသုံးဝင်လာတယ် this did not always tell the correct time either သူတို့လည်း not always tell ဆိုတော့မပြောနိုင်ဘူး correct time either အချိန်မှန်ကိုမပြောနိုင်သေးပါဘူး they were often put into beautiful watch cases which were made to look like anything the owner wanted often put ထည့်ထားတာ into beautiful watch cases ဆိုလှပတဲ့နိုင်အိတ်လေးထဲမှာထည့်ထားတယ် which were made to look like anything the owner ပိုင်ရှင် wanted လိုချင်တဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်အောင်သူတို့လှလှပပပြင်ဆင်ထားတယ်လို့ဆိုလိုပါတယ် The pendulum clock was invented in 1657 pendulum clock ချိန်တီးပါတဲ့နိုင်ကို was invented pacified နော်တီထွင်ခဲ့တယ် in 1657 1659မှာခုနှစ်မှာတီထွင်ခဲ့တယ် This was the beginning of the style of clocks we call grandfather clocks, which were enclosed in tall wooden boxes. This was the beginning of the style. Beginnings are style of clock. နိုင်ရဲ့အစကို we call ကျွန်တော်တို့ခေါ်တာ grandfather clocks ရှေးကြတော့နိုင်လို့ခေါ်မယ် which were enclosed အလုံးပိတ်ထားတယ် in tall wooden boxes မြင့်မားတဲ့တစ်သားထဲမှာအလုံးပိတ်ထားတယ် Pendulum clocks show the hours more exactly than earlier clocks. Since the weight on a pendulum could be moved up or down to make the clock go faster or slower, pendulum clock တွေက show ပြတာ the hours နိုင်ကို more exactly ဆိုတိကျစွာပြတယ် than earlier clocks စောနိုင်တွေထက်ကိုပိုပြီးတိတိကျကျပြတယ်။ဘာကြောင့်လဲ why နော် since the weight on a pendulum ဆိုချိန်ဒီပေါ်က weight အလေးချိန်ဟာ could be moved ရွှေ့ရှားနိုင်တယ် up or down up အပေါ်လဲရွှေ့နိုင်တယ် down အောက်ကိုလဲရွှေ့နိုင်တယ် to make the clock နိုင်ကိုပြုလုပ်ဖို့ go faster or slower faster မြန်လဲသွားမယ် slower နည်းနည်းလေးဖြစ်စေဖို့အဲ့ဒီချိန်ဒီပေါ်ကအလေးချိန်ကပြုလုပ်ပေးတာကြောင့်အချိန်မှန်ရခြင်းဖြစ်တယ် About 40 years later, minute and second hands were put on some clocks. About 40 years later, နှစ်40နောက်ပိုင်းမှာ minute and second hands, minute နဲ့ second လက်တံတွေကို were put, pacified ထည့်ထားမယ် on some clock တချို့နိုင်တွေမှာထည့်ထားမယ် Grandfather clocks are very much in demand again today. Grandfather clock ဒီချိန်ဒီပါတဲ့ရှေးကြတဲ့နိုင်ပေါ့နော် grandfather clocks ရှေးကြတဲ့နိုင်တွေက are very much in demand so very much အရမ်းများ in demand ဝယ်လို့ again တဖန်ပြန်၍ today ယနေ့ခေတ်မှာဝယ်လို့ပြန်ကောင်းတယ် they are usually very expensive ဈေးရမ်းကြီးတယ် however သို့တော့ and require more space than other style clock require လိုအပ်တယ် more space နေရာများလိုတယ် than other style of clock တခြားနိုင်တွေထက်ကိုသူကနေရာလဲများလို့တယ်ဒါသူ့ရဲ့ weak points ပေါ့နော်ဈေးလဲကြီးတယ်နေရာလဲများလို့တယ် pendulum clock နော်ချိန်တီးပါတဲ့နိုင်လို့လဲပြောမယ် grandfather clock ရှေးကြတော့နိုင်လို့လဲပြောပါမယ် As people began to go to more places and do more things they were more interested in knowing the correct time as people လူတွေက began စတင်မှ to go သွားမယ် to more places နေရာများသွားခြင်းနဲ့ and do more things အလုပ်များလုပ်မယ်
They were more interested in knowing the correct time By 1900, almost every house had a clock, and nearly every well-dressed gentleman wore a watch on a chain tucked in his vest pocket. 1900မှာ almost every house အိမ်တိုင်းနီးပါး had a clock နိုင်တစ်လုံးတော့ရှိကြတယ် and nearly every well-dressed gentleman ဝတ်စားကောင်းကောင်းဝတ်ဆင်ထားတဲ့ဂုဏ်ကျေးရှိလူကြီးတိုင်း wore ဝတ်ဆင်တယ် a watch on a chain ကြိုးပါတဲ့လက်ပတ်နာရီကိုဝတ်ဆင်တယ် tuck တပ်ဆင်ထားတယ် in his vest pocket သူတို့ရဲ့လက်ပြက်အင်္ကျီအိတ်ထောင်မှာဝတ်ဆင်ထားတယ်ကိုယ်အင်္ကျီပွားထပ်ပြီးကိုယ်အင်္ကျီအောက်ကဂျိုင်ပြက်နော်လက်ပြက်အင်္ကျီမှာသူတို့အိတ်ထောင်မှာတပ်ဆင်ထားတယ် Today, of course, we have electric clocks that keep given the right time until they are unplugged or the electricity goes off. Today, Yanikima, of course, Amandage, we have electric clock. Electric clock, listen, that keep given the right time, Mangane Chengo Tempe, Nine listen, until they are unplugged or the electricity goes off. Palamapio Machimbo, no? Electricity goes off. ဒီလက်စစ်မပြတ်တော့မချင်းပေါ့ဒါမှန်နေမယ်လို့ပြောတာတကယ်လို့ plug ပြုတ်သွားရင်လက်စစ်တွေရပ်တန့်သွားရင်တော့မမှန်တော့ဘူးပေါ့နော် Scientists had invented clocks that look mentions and tell the correct time to a split second Scientists သိပ္ပံပညာရှင်တွေက had invented clock နိုင်ကိုတီထွင်တယ် that look mentions ကြီးမားတဲ့စက်နဲ့တူတဲ့နိုင်ကိုတီထွင်တယ် and tell ပြောတယ် the correct time မှန်ကန်တဲ့အချိန်ကိုပြောတယ်to a split second အချိန်တိုအတွင်းမှာတောင်မှမှန်ကန်တဲ့အချိန်ကိုပြောနိုင်ပါတယ် The most modern electric clocks for home use do not have faces or hands. The most modern electric clocks တဲ့ခေတ်မီဆုံးလက်စစ်နိုင်တွေ for home use အိမ်မှာသုံးတော့ခေတ်မီဆုံးလက်စစ်နိုင်တွေမှာ do not have မရှိဘူး faces or hands မျက်နှာပြင်လည်းမရှိဘူးလက်တံလည်းမရှိဘူးThese clocks are called digital clocks and they date the time with a set of numerals which appear in the little window. These clocks are called digital clock. ဒီနိုင်တွေကို digital clock လို့ခေါ်တယ် digital ဆိုတာကဏန်းလေးတွေ and they tell the time အချိန်ကိုပြောမယ် with a set of numerals သူကကဏန်းအစုနဲ့ပြောတယ် which appear in the little window အကွက်ငယ်ကလေးကနေပေါ်ထွက်လာတဲ့ကဏန်းအစုနဲ့အချိန်ကိုပြောပြတယ် The seconds are counted off like the tenths of a mile on the odometer of a car. ကားတစ်စင်းရဲ့မိုင်နှုန်းပြပေါ်ကတမိုင်ရဲ့10ပုံတစ်ပုံရေတွက်ပုံနဲ့စက္ကန့်ရေတွက်ပုံဟာတူပါတယ်လို့ပြောတယ်နော် are counted off ဆိုတာ passive voice တွေနော် Many electric clocks are combined with radios which can sometimes be set to turn on automatically. Many electric clocks များစွာသောလက်စစ်နိုင်တွေကိုare combined ဒါလည်း passive voice ပေါင်းစပ်ထားတယ် with radio တွေနဲ့ပေါင်းစပ်ထားတယ် which can sometimes be set to turn on automatically သူတို့ radio တွေတစ်ခါတရံမှာအလိုအလျောက်အချိန်ကိုက်ဖွင့်ဖို့အတွက် radio နဲ့ပေါင်းစပ်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်လက်စစ်နိုင်နဲ့ radio ကိုပေါင်းစပ်ထားတယ် Thus instead of a alarm ringing in your ear in the morning you can hear soft music playing when it is time to get up. Thus ဒါကြောင့်မို့ instead of an alarm ဆိုအချက်ပေးတဲ့အစားเนาะ instead of ဆိုအစား ringing မြည်တယ် in your ear မင်းရဲ့နားမှာ in the morning မနက်ခင်းမင်းရဲ့နားမှာအချက်ပေးတဲ့အစား you can hear ကြားနိုင်တယ် soft music playing နုညံ့တာယာတဲ့ဒီဂီတအတန်လေးကြားရမယ် when it is time to get up အိယာထားတဲ့အခါမှာကြားရပါမယ် Some clocks will even start the coffee maker. တချို့နိုင်တွေက coffee ဖြော်စက်ကိုတောင်မှစတင်ပြုလုပ်နိုင်ပါလိမ့်မယ် Although clocks and watches play an important part in people's life in industrialized countries, time is still regarded in very different ways in different parts of the world. Although clocks and watches play တိုင်ကနိုင်တွေလက်ပတ်နိုင်တွေက play ပါဝင်တယ် an important part အရေးကြီးတဲ့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်ပါဝင်တယ် in people's life လူတွေရဲ့ဘဝ in industrialized country စက်မှုထွန်းကားတဲ့နိုင်ငံတွေမှာရှိတဲ့လူတွေဟာတိုင်ကနိုင်လက်ပတ်နိုင်တွေဟာအရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍတစ်ခုဖြစ်ပါဝင်တော်လဲပဲ time is still regarded အချိန်ကို is regarded သတ်မှတ်နေသုံးပဲเนาะ is regarded passive voice ပဲเนาะ
in very different ways the alone matuနေတဲ့နီလာနဲ့ in different parts of the world ကမ္ဘာရဲ့နော်မတူတဲ့အစိတ်ပိုင်းတီတီမှာမတူညီသောနီလာနဲ့သတ်မှတ်နေတော့ပါပဲနော်ဒီဟာက cross to တိုင်းဒီနိုင်အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်နိုင်တွေဖြစ်ပေါ်လာပုံအစင်စင်เนาะအမျိုးမျိုးကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် Thank you for your learning